cannot marry the girl. Previously. I don't want. Yes. You understand me now? But Mama. No, Mama me. I don tell you, she cannot enter the house. Let me remind you that this is my house. And Angel here is the sixth girl you're rejecting. I'm not getting any younger. Okay? She's my choice and that is final. You dey use your Final wetin? Efosa, you no get choice. You never eat that sense that you will be telling me you have choice. Dey smoke. E mean that you do for you. Okay. You understand me now? I born you by myself. You understand now? Me that your mother that carry you for belle for 11 months. Efosa, you no have mouth to talk back at me. Sorry, sorry. Other women dem go carry pikin 9 months, dem go born am. Efosa, you stay 2 extra months in my belle. Because you have built house now na bungalow house. This girl was not there. Because one woman, one useless girl that you carry outside. I tell you I don't like him. My spirit do not match am. You want to force her on me. Eh? It seems like your mother doesn't like me. Yes, I doesn't like you. So, as you know now that I doesn't like you, go and leave this house. All the girl, una no dey use eye see rich man or fine boy. Una will be running follow am up and down. This one na human being. If this one no blood sucker, e dey do. Chai! Wetin be this? Na like this you take come. Are you okay? Yes. She's a weak class. Na who she be? Mama, Mama, that's enough. That's enough. Oh my gosh. How can you be this wicked to call my angel a witch? Ah. Oh. Oh. It's fine, it's fine. I can't take this from you. Efosa, call me wickedness. Let us go. Oh, no, I don't want to go. I want to stay and bond with Mama. So I want to bond with her and make her my friend. You can imagine. Did you hear her? She wants to stay and bond with you. Such a homely and respectful girl. I'll be in shortly, okay? All right. Yeah. You call me wickedness. Sorry. Efosa, you forget 11 months you spend in my belle. Oh. Mama, sorry. Hey, sorry, boy. Listen and listen good, you old hag. You see that man? He is mine. Everything he has in this house is mine. So you better back off or you go collect. Yes. Never. It can never be yours. I will tell you that e me that born him. He pay 11 months inside my belle. Which day you come dey out that you want to become a claiming yours? Small girl like you. Which day you begin dey fly? You that is a small pikin inside winch. Which day you start to dey attend coffin? Is your feather small? Eh? I been flying for more than 40 years. Eh? I dey pack all my children for back, take fly go coven. You that is small, I will teach you lesson. I will roast you. If I roast you finish, person see you, dem go think say na high tension power line burn you. That one concern you. Look here, that man is mine. Over my dead body. Over your dead body. Over your dead body. Yes. Then get ready to die. This small pikin want to come and test me. I will tell you that this house I always alert for fight. I am ready for war. No time for peace. You understand now? Now I will so do you. I go use your back turn to your front, your front turn to your back. Fowl that doesn't submit to the owner that is stubborn, by the time he reach inside soup, he will be submissive. Right now, the battle line I be drawn. Eh?